Amun side ndeq uwah-uwah sugulan zakat, maka bedose beleq, bande oros dose neraq leq akhirat. Haji niki wajib napi ndeq? Tame ndeq rukun Islam? Sekiren side mate ndeq uwah man berhaji, berarti bedose ndeq? Khalifah Umar mengatakan, "Man ataqal hajja falam yahuj, fasawa'un alaihi mata Yahudiyan au Nasraniyan." Sai-sai mate pun ndeqman berhaji padahal ie mampu, maka saat mate nike, ie mate Yahudi atau mate dalam keadaan Nasrani. Sai-sai bije jarin atau ite sebagai dengan toaq ndeq sembahyang sama sekali, maka eraq leq akhirat sekiren de ndeq iniq bedait, ndeq iniq bedait lelah de pete, kebadaq de bejulu mangkin leq dunie. Ie sembahyang, laguq girang lalean sembahyang. Girang tunde-tunde sembahyang. Anden Zohor jam 3 sembahyang. Anden Asar jam 5, 5.30 sembahyang. Jamaah yang tiang muliakan, Khalifah Umar radhiyallahu anhu bercerita di saat beliau dan para sahabat yang lain duduk-duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari. Tiba-tiba ne dateng seseorang yang tak dikenal. Tiba-tiba dateng dengan saq ndeq tekenal nike menggunakan pakaian yang sangat putih, rambutnya sangat hitam, dan tidak terlihat, tidak tampak leq diriq dengan nike bahwa dia datang dari tempat yang jauh. Dait ndeq naraq dengan kenal satu pun, kata Khalifah Umar, orang yang dateng nike sekeq pun leq seluruh sahabat ndeq naraq kenal beliau. Lalu tiba-tiba kemudian sin sandaran, sin napi basa non, sin perempok, napi naran, pesopoq antare jejengkun kance jejengkun Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia taruh kedua tangannya di atas paha, lalu bertanya, "Akhbirni anil Islam." "Ya Muhammad, beritahukan aku tentang Islam." Bengaq selapuq jamaah. Ndeq naraq dengan bani, ndeq naraq dengan semenike entan yaq napi aran tabah muni ngeraos yang langsung menyebut nama Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kene, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Beritahukan kami tentang Islam. Maka faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menjawab, "Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Yang namanya Islam itu adalah mengucap dua kalimat syahadat, yakni bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah Rasul utusan Allah. Wa tuqimas shalah. Kemudian yang namanya Islam itu adalah mendirikan salat. Wa tu'tiz zakah. Yang namanya Islam itu adalah wajib membayar zakat. Wa tasuma Ramadan, dan melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Dan yang orang Islam itu yakni melaksanakan haji ke Baitullah jikalau mampu. Qala sadaqta. Lalu demen tejawab orang yang tak dikenal niki, dia mengatakan, "Jujur, engkau telah benar." Amun bahasa titen jamaah, kenaq wah jawaban. Ye unin nie saq beketuan, laguq nie mengenaan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah dijawab seperti itu, kata para sahabat, "Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu." Basen para sahabat bengaq te. Nie beketuan, laguq nie membenarkan. Dia yang bertanya, tapi dia yang membenarkan. Jamaah yang tiang muliakan, amun istilah kite side tiang manusie, maraq ibarat dengan tuji, dengan tetes. Kire-kire misal tiang ketuan, Pak Penghulu, Pak Penghulu, napi doang syarat-syarat sah sembahyang, sin jawab, oh, kenaq doang. Berarti kan ngetes. Maka para sahabat bingung, sai dengan niki yang dia datang tiba-tiba dari arah yang tak ada yang tahu, menyimpukan, menempelkan, napi naran, lututnya, di lututnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertanya tentang lima perkara baruq. Jamaah yang tiang muliakan, saq teketuan baruq nike napi? Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Akhbirni anil Islam." Lalu Nabi menjawab dengan lima hal baruq. Mengucap dua kalimat syahadat, terus salat, terus puasa, terus zakat, terus haji bagi yang mampu. Napi niki saq sebut siq Nabi? Rukun. Rukun napi? Baik, jamaah yang tiang muliakan yang dirahmati Allah subhanahu wa taala. Tiang bahas sedikit. Rukun. Saq aran rukun niki, leq napi pun nike, seanden tetinggalin, seanden ndeq telaksana, maka maaf. Apa yang dia lakukan itu menjadi tidak sah. Contoh, contoh jamaah. Dalam salat, ada rukun salat. Kalau rukun salat tidak dilaksanakan, maka tidak sah salatnya. Salah satu contohnya tuma'ninah. Dalam haji, salah satu rukun haji adalah berada di Padang Arafah tanggal 9 Zulhijjah. Kalau orang tidak berada di tanggal 9 nike leq Arafah, maka tidak sah hajinya. Maka ini rukun. Maka dalam Islam, lime rukun Islam, sai-sai ndeq laksana saq lime niki, maka ndeq sah Islam. Kan maraq niki. Contoh, tiang pelungguh sami langsung to the point. Kita, alhamdulillah, sudah muslim. Sudah bersyahadat setiap jelo, bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai-sai wah mengucap kalimat niki, jamaah, maka kewajiban saq pertame tesebut siq Nabi dalam hadis niki, "Wa tuqimus shalah." Wajib untuk mendirikan salat. Ibu-ibu, bapak-bapak, leq dalam sebuah hadis Nabi katakan, kalau perjanjian antara kita dengan mereka, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah masalah salat. Sai-sai tinggalin salat, maka dia telah kafir. Maka leq dalam hal ini, yang ingin tiang pertegas kepada seluruh jamaah, oleh lime rukun Islam, demen tuah syahadat, salat, terus puasa, terus zakat, terus haji. Seluruh jamaah yang tiang muliakan, perlu kita pahami bahwa oleh rukun Islam selain daripada salat, maraq puase, wajib dengan puase, sai-sai kenerin Islam pun ndeqn puase, maka ndeqn bau teparan dengan Islam. Amun lebih-lebih paranne puase niki bukan kewajiban dengan Islam. Maksud saq puase bulan Ramadan. Laguq leq dalam puase nike jemaah masih naraq alasan dengan nike tekanggoan leq dalam Islam untuk meninggalkan puasa. Sebut contoh misal napi. Napi contoh puase Ramadan kanggo te ndeq laksana? Sakit. Napi malik? Musafir. Niki kewajiban puasa. Artinya, telang, gugur, kanggon dengan nike ndeq puase. Amun araq uzur. Seperti contoh leq puasa Ramadan dengan sakit. Laguq temaaf jamaah, sakit leq deriki harus dipertegas dan diperjelas. Amun sakit secara umum, laun ndaq ie piaq jari alasan sebagian dengan saq kene sakit kanggon ndeq sepuase. Contoh misal, ndeq naraq sopoq kanak bajang, kembe ndeq puase, ku sakit. Yo kesehat ruen, eno ape sakit? Sakit tangan ke? Apakah sakit tangan menyebabkan dengan nike kanggon ndeq puase? Kan lamun ie kene ke tiang, harus tepertegas sakit niki. Kembe ndeq puase, sesekian ketua ku sakit. Sakit apa? Aku batuk pilek. Apakah batuk pilek niki penyebab kanggon ndeq puase? Ndeq. Ie kene ke tiang, sakit saq mbe, sakit yang model mana yang membuat side tiang untuk boleh meninggalkan, saq berembe jamaah? Sakit yang kire-kire ne puase semakin parah penyakitnya. Niki saq nganggoan, niki saq penyebab dengan nike kanggon tinggalin, laguq berutang statusne. Saq aran berutang harus nyaur. Nah, sekarang sakit ndeqn, musafir ndeqn, laguq ndeqn puase. Misal, contoh, kan haq baruq sebut jamaah, saq kanggo dengan ndeq puase, ie sakit. Amun ie sakit, kire-kire puase sayan parah sakit. Dait kedue, ie musafir. Laguq niki ndeq araq sakit, ndeq araq musafir, laguq ndeqn puase, kanggo ndeqn? Kanggon. Malah ndeq kanggo puase. Sai nike? Dengan nine saq haid. Dengan nine saq nifas. Nah, niki maksud ke tiang saq kanggo tinggalin puase. Jelas jamaah? Laguq status napi baruq? Bu, araq saq masih berutang jangke mangkin? Ni saq nine-nine tiang ketuan. Side saq pade ndeq puase taun Ramadan saq taun julu. Araq ndeqman nyaur? Maaf ibu-ibu, ndeq kade dendeq bejawab laguq tiang peringet dah. Amun wah side tesaduq berutang siq Allah Taala, jelapan tande nyaur. Ni bagi dengan nine saq haid, saq nifas. Haram hukum puase. Nah, maka saat wah ndeq puase taun sawi, aruan tan kadaq. Karena ie lueq dengan nine. Maaf, maaf, beleq-beleq, mudahan ndeq naraq leq jamaah nine saq hadir malem niki. Jangke semenikian masih ndeqman pade kadaq puase. Napi alasan, napi side repot, eraq de pade sugulan alasan leq akhirat. Laguq saran tiang kepada wahai para ibu-ibu yang masih berutang puase taun saq julu, aruan tan kadaq. Kalau side ngadaq mangkin leq bulan Rajab, masya Allah, mudah-mudahan dedican nilai pahala lebih beleq malik, karena bulan ini adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu jelas? Eh, Ibu. Bu. Side dengah ke? Jelasen. Sai pun side, entah anak bain termasuk side, pade masih berutang puasen, mangkin tao de kadaq, lebih beleq mudah-mudahan tican de pahale. Dendeq pangantih bulan Syakban lemaq. Silaq, side saq berutang, ibarat ite manusie niki, amun teberutang pun tejelap nyaur, demen dengan saq tao teberutang, niki amun tutang kepeng. Kalau kita berutang kepada Allah lebih cepat tesaur, maka Allah lebih senang memberikan napi aran hal itu kepada hambanya. Tulak malik jamaah, persoalan puase kanggo nte ndeq tinggalin puase? Kanggo nte? Yo, makat ndeq unin bejawab, kelelah keterangan de. Kanggo ndeq dengan tinggalin puase? Kanggo. Dengan alasan sakit, dengan alasan musafir, dengan alasan haid, alasan nifas. Yo unin de bejawab. Dene kene ndeq doang. Sekali-sekali, kanggo ndeq dengan tinggalin puase? Dengan alasan saq baruq empat. Mun ndeq naraq alasan saq empat nike, ndeq kang. Kedue, jamaah. Setelah puasa, Nabi sebut kemudian zakat. Napi hukum zakat? Tame ndeqn rukun Islam? Tame. Baruq tiang sampean leq awal, sai-sai tinggalin rukun, maka ndeqn sah Islam. Maaf, kemudian jamaah, pelungguh sami wah pade bezakat daq pendeq? Zakat niki rukun, wajib, amun dengan memiliki, berarti dengan jeleng ndeqn wah bezakat, jangken mate, bedose ndeqn? Makane bedose dengan jeleng, napian zekatan. Ndeq naraq dose bagi dengan, napian zakatan. Zakat niki bagi dengan saq memiliki kewajiban mengeluarkan zakat. Contoh, misal, saq sugih-sugih leq deriki, misal, bedoen kepeng, dende wah lueq-lueq, sekitar satusan jute wah. Sudah mencapai 1 tahun. Misal kepeng de laeq tahun 2023, bulan Desember, ye tao de koloq, tao de simpen, entah oleq bank atau mungkin leq bale. Demen Desember 2025, Desember 2024, saq uiq. Kan niki misal side nabung 2023 Desember. Demen Desember 2024 setahun jarin. Jelas ndeq niki? Kepeng de saq 100 jute niki wajib de sugulan kotoran 2,5 persen. Pire jarin? 2 jute setenge. Amun side ndeq wah sugulan zakat, maka bedose beleq, bande oros dose neraq leq akhirat. Laguq, sekire dengan niki, "Aduh, aku jaq ndeq ku jaq bezekat, sengaq ndeqn wajib zakat no," maka dia tidak disebut orang Islam. Amun paran zakat niki bukan hal yang wajib bagi orang yang, jelas niki jemaah? Jelas? Oke. Yang keempat, haji. Yang ketiga, haji niki wajib napi ndeq? Tame ndeq rukun Islam? Sekiren side mate ndeq wah man berhaji, berarti bedose ndeq? Maka kejelap de kene ndeq? Ha? Angkaq ndeq de niki de ndeq titiqane. Ndeq amun te ndeq, karena syarat haji liman istata'a ilaihi sabila, bagi yang memiliki kemampuan. Bangket de sepengengat, kebon de lueq, balen de beleq, kepeng de penoq, mampu de ndeq? Laguq ndeq de mele haji-haji. Bande oros e. Dose salaq de niki leq hadapan Allah Taala eraq. Jelas ndeq niki? Khalifah Umar mengatakan, "Man ataqal hajja falam yahuj, fasawa'un alaihi mata Yahudiyan au Nasraniyan." Sai-sai mate, pun ndeqman berhaji padahal ie mampu, maka saat mate nike, ie mate Yahudi atau mate dalam keadaan Nasrani. Jelas ndeq, jamaah? Tiang ulang kali sekali. Artin doang. Sai-sai mampu yaq berhaji, laguq ndeq berhaji, maka saat mate, kematiannya itu antara dua, mati dalam keadaan Yahudi atau mati dalam keadaan Nasrani. Wal iyadzu billah. Maaf beleq-beleq jamaah. Maaf beleq-beleq. Penoq dengan sugih. Ngirian lalo macem-macem lain lalo jalan-jalan. Penoq dengan sugih ngirian macem-macem belin. Sin tumpukan tanaq baik. Sin penoqan aset doang. Tabungan baik penoqan. Haji ye mampu laguq ndeqn berhaji, maka dengan-dengan saq maraq meniki, kata Khalifah Umar, sekirane mate, matinya adalah dalam keadaan napi? Yahudi atau berarti ndeqn tanggep dengan Islam. Waspadalah. Saq bedoe, maaf beleq-beleq jamaah. Tiang terbuka sama pelungguh sami beberapa alasan orang di luar sana. Anu ndeq ku bani bekapal. Araq sopoq dengan alasan ndeqne bani bekapal. Araq sekeq dengan malik alasan, anu aku ndeqman tutuq kanak-kanak ni sekolah. Araq malik sekeq alasan, anu, melengku piaq bale juluq. Macemlah alasan. Andai kate bale saq yan piaq niki jari kebutuhan wajib, ndeqn araq taun tindoq. Laguq niki bale yan piaq jari aset, yan miaq-miaq jari sin jual, ampun ndeqn berhaji, maka tamen leq kelompok saq baruq. Andai katen piaq bale karena memang ndeqn bedoe bale. Andai katen piaq bale memang ndeqn cukup taoq, insyaallah ndeqn tame leq kelompok saq baruq. Laguq niki hanya jari simpen-simpenan. Jelas ndeq jamaah? Sekirane side jual kebon bangket dah. Araq-araq sare due are solah tao posisin. Sampe ndeq berangkat haji plus. Laguq ndeq de mele jual. Tunahan de barang de. Jangke de mati. Maka siap-siap kondisi keadaan side maraq saq baruq nike, kematiannya dalam keadaan Yahudi dan nauzubillahi min. Pade maraq umroh malik. Maaf, banyak yang menganggap umroh niki hanya sekedar lalo jalan-jalan. Ye pade lalo, aruh, nempi nin anggap teremeh. Umroh niki jamaah mun basen dengan toaq telaiq haji kodeq. Ye pade entan tawaf, pade entan sa'i, pade entan tahallul. Ndeqn araq beden. Cuman taoq beden. Saq ndeqn leq Arafah, ndeqn wukuf, ndeqn mabit leq Muzdalifah, ndeqn melontar tiga jumroh, ye taoq beden. Angkaq istilah dengan toaq telaiq, amun umroh niki haji kodeq. Laguq lueq beranggapan, wah, anu umroh ni ite teparan lalo mekedek-kedek, uni. Sebenernya jari alasan doang bagi dengan-dengan saq nyebut maraq meniki, aden saq dendeq sugul kepeng ya lalo beribadah. Padahal kalau side mampu, wajib hukum masih yang pertama. Laguq temaaf jamaah yang tiang muliakan. Allah memberikan hidayah kepada yang dikehendaki. Kalau kelas-kelas pelungguh sami yang terkategori mampu, ape dendeq kadu ibadah lalo jok tanah suci kepeng benang de. Eraq beq tao de pade siap-siap jawaban diriq de. Napi unin de pade tesoal jawab eraq di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tao memaksa. Tiang leq pengajian hanya sekedar menjelaskan tentang hukum. Laguq pade lebih tunahan de kepeng de. Ye side ndeq mele kadu lalo ibadah, maka min aina iktasabahu wa fima anfaqahu nin dalam hadis harus dijawab nike eraq. La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'. Ndeq niaq ngalih nain manusie eraq jelo kiamat mun ndeqman bejawab juluq empat pertanyaan. Pertame, min aina iktasaba, an umrihi fima afnahu. Saq yaqn harus jawab eraq pertanyaan Allah Ta'ala, umur untuk apa dia gunakan. Yang kedua, wa an syababihi fima ablahu. Masa muda untuk apa dia habiskan. Saq ketelu, wa an ilmihi fima amila bihi. Tentang ilmu yang dia sudah tahu, berembe entan amalanne. Dalam hal apa dia amalkan. Yang keempat, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Tentang harte bende, mbe langan mauq, dait napi lain kadue. Nikilah perkenduanan pertanyaan-pertanyaan Allah Ta'ala eraq saq wajib yaq tejawab siq selapuq side tiang. Jelas, jamaah? Jelas? Ndeq kapar aring ke tiang menjadi agen yang memperjalankan ibadah umroh. Laguq amun de mampu, jaq silaq. Mun araq kepeng lebih de, melebihi dari kebutuhan sebilang jelo, wah, sing ngeran de pade simpen-simpen de bae leq bank. Lampaq kadu ojok Tanaq Suci, lampaq kadu ojok balen Allah Ta'ala. Maaf, beleq-beleq, ibu-ibu, bapak-bapak, ndeq ketaoq umur tembe jage engkahan. Side lelah de be kumpulan kepeng benang de. Tabe walar, maaf. Kire-kire ape de pade tican mati mendadak, atau side tican sakit pade mate? Side yaq mauq nikmati ape dengan saq idup? Jawab tiang, jamaah. Sai yaq nikmati ne? Side sementare ndeq bani kadu. Lemaq dengan saq idup karingan macem entan kadu. Amun yaq kadu ojok saq solah bae, kenaqan. Niki maaf, tiang sampaikan apa adanya. Araq sopoq dengan saq siq ketaoq tulen siq tiang. Tanaq 2 hektar tadeqan. Mobil dan kekayaan yang lain. Ndeq bau sampai setahun, ludes 2 hektar nike, ie bis sing kadu lalo botoh. Ie bis sing kadu lalo main selot. Ie bis sing kadu lalo bekape. Sementare dengan toaqn, maksud tinggalin adeqn araq jari sangun lantung senine anak. Sampai terakhir, wah bis bangket 2 hektar, mobil wah bis tejual. Terakhir uiq-uiq niki. Balen saq menike kebeleq karingan bis. Akhirne ngalih nyodoq bebale. Napi sebab? Selot gaweqn. Sai-sai gaweq selot, pelot. Sai-sai botoh, lotoh. Enggaq gaweq niki. Bisang te bae. Andeqne ketaoq isiq dengan toaqn saq ngembilinan, sang deng gemes yaq tebeng. Araq malik cerite sekian. Sepengengat tanaqn. Ampoq taoq baq tanaq saq mahal-mahal doang, pinggir jalan doang. Waktu mate, ndeqn bedoe anak sepeleng, ndeqn bedoe apalagi sekeq. Waktu mate, jamaah yang tiang muliakan, cerite saq dengah ke tiang kepeng tunai bedoen 15 miliar. Termasuk cerite dengan ie mauq tanem aset oleh toko emas Melati. Sepeleng ndeqn araq anak, arti ndeqn bedoe anak sama sekali. Demen mate, duduk nyiwaq, langsung ndeqn araq ape badeng-adengan semeton jarin. Raos karingan nie yaq mauq bagian saq mbeqn, pire seberembe yaq mauq. Ceriten pedare nike waktu tetenaq lalo umroh, macem alasan. Wah ke haji laeq unin. Maaf, jamaah yang tiang muliakan, tiang sampaikan niki adeq tiniq mikir, terutame saq araq-araq kemampuan. Wah kehajian laeq. Padahal ndeqn yaq lito late jok Mekah bilang minggu, ndeqn yaq bis-bis harte bende. Ndeq bilang bulan. Bilang minggu. Demen mate, pun tepiaq pengkang harte bende ni siq anak ndeqn araq. Sai piaqe, sai bagi? Semeton-metonan. Terus cerite semeton-metonan pade sepakat yaq lampaq rombongan lalo umroh Kancen 20 cerite ndeq lampaq. Saq epen kepeng, ndeqn bani. Jelas, jamaah? Ane side tunah, be kepeng, kindoqane kepeng deh. Dendeq kadu-kadu lalo jok Tanah Suci, dendeq kadu jok balen Allah Taala. Simpen ne baik. Rekeng be jumlah kepeng deh. Umur dembe jage ian nengkah. Harte bende nde saq tulen niki, side kadu jok saq solah, side yaq dait te. Laguq ane mukah meniki uning kepada baraq, meniki uning kepada muni, terserah leq side pade. Mati de jaq side dait te. Ndeq de mati masih side yaq dait te. Laguq harus kesampean e. Jelas? Jelas, jamaah? Amun jelas, sekaligus ke bebaraq. Sai-sai mele umroh Ramadan kance tiang, silaq lemaq due jelo sendeqman puase tot berangkat. 16 jelo. Sekitar 40 jute. Kadu lelo terawih oleq Masjidil Haram, Mekah kance kadu muter leq balen Allah Taala leq Mekah. Amun tuah sampean meniki, mudah-mudahan amun tebukaq aten isiq Allah Taala, silaq bait nomor ke tiang oleh Pak Penghulu atau oleh Pak Hendra, laun de telpon teh. Mudah-mudahan adeq niniq terbuka angen pikiran de. Leq dalam sebuah hadis Nabi katakan, "Umratun fi Ramadana ta'dilu hajjatan ma'i." Sai-sai mauq umroh leq bulan puase, maka pahalen maraq kebeleq pahalen haji kance aku. Ie basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, siq beleq pahalen umroh leq dalem bulan puase. Jelas, jamaah? Jelas? Mun jelas, bares uleq-uleq de kene ngindeng karingan, lemaq tinggal de telpon ke. Ya, amun ndeq telpon ke berarti side tetep tunahan kepeng petindoq e bae, nuah galengan kepeng dah. Dendeq kadu-kadu lalo ibadah. Jamaah hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang tiang muliakan, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Solat. Nah, niki karingan sengaje kebahas yang terakhir. Sai siq bahas baruq bejulu puase. Sai siq bahas bejulu baruq zakat. Sai siq bahas baruq haji. Saq telu niki, jamaah, ie bedoe syarat apun wajib. Coba dindang. Ie araq syarat napun maraq haji. Baruq de jelas entan de bejawab, amun te ndeq mampu, dakaq temate ndeq te bedose. Amun zakat, dakaq temate ndeq te bedose, karena ite ndeq araq yat zakatan. Amun puase, ndeq te bedose ndeq puase. Amun tite sakit, amun tite musapir, laguq lemaq te saur waktu tuah sehat, amun te sakit. Lemaq te saur amun tuah uleq dalam musafir. Nah, jamaah yang tiang muliakan, solat. Amun sembahyang niki kire-kire araq ndeq alasan, syarat, apun bau tetinggalin? Halo jamaah, jelas ndeq? Araq syarat dengan kanggo tinggalin sembahyang? Ha, mbe saq kene araq sebutan ke? Hah? Kembe? Hilang akal, unin leq deriki saq jelas siq dengah. Nabi Malik? Hah? Beleqan ongkat. Haid. Nipas. Terus? Hah? Sakit. Ndeqman, ba? Amun niki kan ndeq naraq yuris lapun. Artin dengan masih kodeq, ndeqman baleq, dengan nine haid, dengan nine nipas, terus malik baruq dengan hilang akal. Selain niki araq ndeq alasan de kanggo? Maraq kelas ite-ite saq sehat-sehat, jigah-jigah niki kanggo ndeq te? Mungkin kenang kamu baruq kan zakat, jeleng alasan kanggo ndeq bezakat. Miskin ye jeleng kanggo ndeq bezakat. Kire-kire ite jeleng kanggo te ndeq sembahyang? Hah? Aduh, aneh kelelah kejeleng ariq be ndeq kapah sembahyang. Lemaq saq motah sugih tau kiaq rajin sembahyang. Kanggon. Baruq leq puase mun dengan sakit kanggon ndeq sembahyang. Ite irup niki wah sakit, wah tesehat. Kire-kire mun tesakit, kanggon te ndeq sembahyang? Kanggon ndeq? Maaf ibu-ibu, bapak-bapak, selapuq pade ketaoq jawaban. Andai kate tenganjeng ndeq tetao, tokol. Tokol ndeq tetao, tindoq. Berembe malik? Siq tiang. Amun wah engkah tao tindoq, karing yaq tetamaq jok kubur senoh. Jadi jamaah yang tiang muliakan, yang ingin tiang sampaikan kepada seluruh jamaah, solat, karena niki kaitan kance bulan Rajab, peringatan Isra Mi'raj. Tiang ingin sampaikan kepada pelungguh sami, puase, zakat, haji, jamaah, amun bahase ite dunian, ie tetitip entan isiq Allah Taala langan malaikat Jibril. Malaikat Jibril turunkan wahyu bahwa puasa itu wajib, zakat itu Muhammad wajib, haji itu Muhammad wajib bagi yang mampu. Saq telu niki, bahase ite ke juluq di niki dunie, dititip. Laguq amun solat, puasa, ndeq tetitip. Langsung kemudian Allah perintah malaikat Jibril, jemputan kepanjak koleq dunie aran Muhammad, jauqan kedateng menghadap langsung jok aku. Tetitip ndeq? Sembahyang titip ndeq? Ndeq. Amun perkare saq ndeq tetitip atau ndeq tebau titip, ye berembe jamaah? Berarti sangat, sangat penting. Sangat, sangat. Maraq ite di dunie lah niki. Coba titip surat niki. Dengan tanu surat mungkin bau tetitip. Kepeng, emas, wah. Ndeq bau tetitip, penting soal. Nah, niki contoh. Maksud tiang, solat ini jamaah tidak dititip, tetapi Allah perintah malaikat Jibril jemput baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk langsung menghadap ke hadapan Allah dengan tembus tujuh lapisan. Pire perintah sembahyang pertame, jemaah? Pire? Pire? Pire hai kene 60? 50. Apoq jari lime niki perlu ndeq ketaoq. Proses Nabi saq pesemel diriq, suruq diriq entatong isiq malaikat Jibril ngendeng keringanan jok Allah Taala, ndeq en karena pribadin beliau, laguq karena angenan side tiang saq jari umat. Malaikat Nabi Musa saq kancen bedait baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di langit yang keenam. Maraq niki basen jok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, bima amarakallah?" Napi side teperintah siq Allah Taala? Rasulullah menjawab, "Bi khamsina salatan." Oh, tiang teperintah 50 waktu solat sehari semalam. Ibu-ibu, bapak-bapak, 50 waktu, mangkin jari lime, andai katen 50 laeq ndeq naraq tetawar-tawar siq Nabi, ndeq tawarin untuk side tiang, kire-kire per pire menit tie sembahyang? Amun sejelo semalem 24, berarti 50 bagi 24. Pire jarin? Sembahyang, maaf, amun mangkin lime waktu jamaah kan, 24 jam waktu ente niki, langan subuh sampai subuh malik, kan begaq ngoneq jarak kenen tiang. Langan subuh jok zohor doang sampai 6 jam. Zohor jok asar Ni kire-kire tekadu. Zohor tipaq asar sampen 4 jam. Telu nggih. 3 jam. Asar tipaq magrib sampen pire? Hah? 2,5 jam. Magrib ojok ise sekitar sejam. Nah, baru ise jok subuh, ye saq paling belon. Niki araq lime waktu, sekiren 50 waktu. Kan dia tebagi siq 24 jam niki. Kire-kire per 2 jam kurang. Ya. Per setengah jam. Ye pote sembahyang. Badeq-badeq sang aruah. Anden semiliar umat Nabi Muhammad, badeq-badeq kesaq dalam semiliar, ante dalam, contohlah, dalam sejute umat Nabi Muhammad, badeq-badeq saq sembahyang araq 50.000. Atau anden dalam 100 manusie umat Nabi Muhammad, badeq-badeq saq sembahyang araq 10 badeq ke. Amun ya 50, saq lime waktu niki doang, maaf. Anden 100 penduduk saq araq leq sopoq taoq, alhamdulillah, mungkin 90 persen sembahyang. 90 sembahyang niki, pire saq taek berjamaah? Amun araq 20 dengan dalam 100. 10 mungkin dalam 100. Tetu ndeq niki? Maka jamaah, demen wah lime nike, demen tesuruq Nabi malik ngendeng jok Allah Taala keringanan, ndeq kesemel. Niki jawaban Nabi jok Nabi Musa. Ane base titen, sai jaq gawe saq lime waktu niki ye selamet, sai saq ndeq gawe jaq ye yaq, yan durhake, yan murke dait murken Allah Subhanahu wa Taala yan dait. Maka jamaah yang muliakan, ngiring tiang pelungguh sami sebagai orang tua khususnya suruq bije jari pade sembahyang. Amun mele tican nikmat siq Allah Taala, mun mele tican molah kehidupan siq Allah Taala, amun mele tican rezeki gampang siq Allah Taala, maka solat, solat, solat wajib harus dilaksanakan isiq side tiang orang tua dan perintah bije jari untuk melaksanakan solat. Jelas niki? Ya. Niki yang bisa tiang sampaikan. Terakhir, terakhir jamaah. Sai-sai bije jari atau ite sebagai dengan toaq ndeq sembahyang sama sekali, maka eraq leq akhirat sekire ndeq iniq bedait, ndeq iniq bedait lelah de pete, kebadaq de bejulu mangkin leq dunie. Adeq ndaq lelah tutul ende melincar beketuan yaq mete, boyaq leq nerake aran nerake Sakor. Ye yaq ntauq. Jelas? Jari sok tuah becerite saling badaq kene sande ini inget eraq. Ndeq iniq bedait-dait dait anak de. Ka lelah de ketuanan ne. Selueq tao de kenal side ketuanan ne araq anak kedait ndeq, nun ndeq, nun ndeq. Side lelah de belincar pete. Ane adeq de ndeq lelah-lelah kebadaq de langan mangkin. Amun de sembahyang bije jari de jaq sekeq betoq pete langsung de dait leq nerake Sakor aran. Nerake napi? Nerake Sakor. Saq kedue, amun girang sembahyang, oh, ndeq napa ndeq wah sembahyang ni, ndeq naraq wah leq nerake Sakor. Mbe tade pete girang sembahyang, aoq. Laguq ndeq kebedait leq sorge, mbe tao nerake. Enggaq tao dengan eraq mun ndeq sorge nerake. Yo ini laloq ni sembahyang laguq nerake taon. Coba be boyaq de serius to leq nerake Wael aran. Yo, makaan nerake Wael taon. Ye sembahyang, laguq girang lalean sembahyang. Girang tunde-tunde sembahyang. Anden Zohor jam 3 sembahyang. Anden Asar jam 5, 5.30 sembahyang. Ndeq naraq siq repot, ndeq naraq siq kelalah. Jelas ndeq, jamaah? Bahase singket. Dakat jaq sembahyang, laguq girang tetunde-tunde sembahyang te. Girang kemenaran, urung-urung waktun, maka celaken masih dengan saq sembahyang maraq meniki. Ini yang bisa tiang sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Insyaallah. Mudah-mudahan ilmu yang kita dengarkan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang kita dapatkan semoga mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang bermanfaat untuk diri tiang pelungguh sami masing-masing dan untuk keluarga kita, anak istri kita. Mudah-mudahan dijadikan oleh Allah orang-orang yang senantiasa mendirikan salat. Amin ya rabbal alamin. Niki atur tiang jamaah karena araq acara tahlilan, basen Pak Penghulu, mungkin kalau bisa langsung kamat. Karena tiang juga mohon maaf akan menghadiri acara Isra Mi'raj mangkin di napi aran di Lombok Tengah, leq Jelantik, Lombok Tengah. Maka kalau bisa, niki juga permintaan tiang, langsung baik kamat, sembahyang langsung dan tiang permisi langsung. Amun ndeq memang harus menerima ala kadar mana-mana sesuap dua, tiang terima semendaq langsung tiang berangkat. Nike yang tiang bisa permaklumkan. Amun araq ya beketuan-tuan, insyaallah lemaq leq pengajian saq mudian taoq pade beketuan, inget-inget ketuanan de niki, dendeq gati ndeq ketuanan. Mungkin penoq ya de ketuanan masalah zakat baruq, mungkin masalah sembahyang, masalah puase, haji. Nah, yang jelas karena waktu, adeq dendeq pade telat, side pade siki rendah bares, maka niki yang bisa tiang sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Mari kita berdoa bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'alna muqimis shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.